Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wakhtara minhumuz zuhada wal hukama wal kurama وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, wabil khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, qori yang sangat kita cintai dan insyaallah sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah qori yang sangat-sangat ikhlas, sehingga dari lantunan ayat suci yang beliau lantunkan itu menyentuh kepada relung-relung hati manusia, nyaman didengar, tidak ada kata rekayasa, murni dari pembawaan beliau sendiri. Dan mencari qori nang antik kayak sidin ningalih, Masya Allah, ini qori yang hebat luar biasa, yaitu Al-Mukarram Tuan Guru Kiai Haji Mahmud Syarkani Al-Banjari min Balikpapan. Masya Allah, beliau jauh datang Handil Gayam. Masya Allah, jaka Handil Jawa parak guru leh mulai Balikpapan ini ke Handil Gayam jauh ke Gambut ini apanya. Alhamdulillah sidin kawadat tanah. Hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan kehadiran kita sabarataan ini menjadi penyebab Allah ridho lawan kita barataan. Alhamdulillah, kita bersyukur dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat ini, di tempat yang alhamdulillah panitia berani menutup, panitia wani menutup jalan karena jamaahnya kada muat, akhirnya jalan ditutup. Untung ada alternatif jalan ke Jambu Burung, jangan-jangan dede mepai hinto jalan tembus. Ini kada kawa di apa-apa ini mah ada orang data paranatah jalan mana kayak ini. Alhamdulillah tuh ada aja jalan keluarnya, alhamdulillah. Dan minta maaf ulun juga mewakili nah dari panitia dan daripada tuan rumah yang menyelenggarakan acara. Minta maaf amun dirasa-rasa pian ada nang kada nyaman, kalapahan berdiri, ada nang kada muat tempat duduk, ada nang kapanasan, ada nang tapaluh liir, ya minta maaf lah saraba kekurangan. Ini sebelum ulun teruskan ceramah, bunyi mic jelas apa kada? Tibak kasih itu jelas apa kada? Hah? Kurang? Oh, tibak kasih itu kurang aja. Arah sana, arah ke Handil sana nyaring lah. Sip. Oh, berarti sini jangan protes berarti nah. Berarti ada yang harus ditembakkan ke situ sedikit anu salon atau suaranya tuh. Nah, timbakan kayak itu nah. Kayak apa? Jelas. Ya. Kasihan orang mana masrakal berjam-jam kira. Apa? Enggak ada ulihan, kasihan. Nah, hadirin sekalian, untuk menambah keberkahan acara kita hari ini, mari kita sama-sama sabarataan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup seorang wali yang sangat-sangat mulia. Hadiah terbesar untuk orang kita Banjar khususan, yang beliau diwafatkan Allah di dalam bulan Syawal ini pada 6 Syawal, yakni Al-Alim Al-Allamah Al-Syekh Al-Imam
Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari. Mudah-mudahan dengan pembacaan sejarah hidup Datu ini Allah melimpahkan rahmat nang banyak lawan kita barataan, menjadi penyebab hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan Allah menjadikan anak cucu kita barataan soleh solehah, amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, Datu Kalampayan dilahirkan pada malam Kamis jam 3 subuh pada tanggal 15 Safar tahun 1122 Hijriah, bertepatan dengan 19 Maret 1710 Miladiyah atau Masihiyah, dari seorang ayah yang soleh bernama Abdullah dan ibunda yang solehah bernama Aminah di desa Lok Gabang, kecamatan Astambul, Martapura. Terlahirnya anak yang soleh itu memang karancakan dari rahim atau dari bibit-bibit yang soleh dan solehah. Memang kada menutup kemungkinan amun abahnya buntet, umahnya buntet, anaknya alim, mau aja Pak, ini urusan Allah. Kebiasaan mun abahnya baik, umahnya baik, anaknya baik juga. Abahnya buntet, umahnya buntet, anaknya tambuk. Itu kebiasaan kan. Tapi maulah, apa mikrofon? Tapi lamun Tuhan hendak maulah, mau abahnya buntet, umahnya buntet, anaknya soleh, mau aja juga. Kada pap. Tangan kiri. Cek. Nyaringe. Cek. Nyaringe. Satu. Lagi. Cek. Lagi. Satu. Ini Sennheiser kan mereknya nih. Ya merek Sennheiser. Mudahan kawan nukar 13 juta itu nasa buting. Ini ada sawat 13 juta ini. Mahina aja bukan yang kada mahina kada. Bang kada mau hendak nukar ku nambahikan 500. Sisanya bukan pian itu. 500 aja mari. Ya pak aku berarti pala bener. Biasanya anak yang soleh terlahir daripada mama abah yang baik jua. Itu kebiasaan. Walaupun kada menutup kemungkinan umma abahnya buntet, anaknya soleh kawah aja. Cuma karancakan gitu. Datu Kalampayan terlahir daripada abah nang soleh, mama nang solehah. Ketika manianakan Datu Kalampayan, Mama Sidin waktu batianan 6 bulan. Pas 6 bulan batianan, Mama Sidin mendapati satu malam yang sangat istimewa di dalam bulan suci Ramadan, yakni yang kita kenal dengan sebutan Lailatul Qadar. Sidin menemui keajaiban, keistimewaan Lailatul Qadar. Kalau dalam kitab disebut orang nang dapat Lailatul Qadar itu sunat baranai, jangan dikisahkan lawan orang, kecuali ada kemaslahatan yang lebih penting hanya kisahkan. Amunnya kadada napa-napa jangan dikisahkan. Hanya malam tadi tatamu Lailatul Qadar udah pengumuman di masjid. Aku jalan tadi niat langit belah aja. Bepada-pada ke orang kayak itu. Mana aja kawan lihat langit belah, soalnya burit kawan tak kamuha mungu bener aja kawan gitu. Tahu tak mimpi langit belah ngaran dengan tu. Kada usah dikisah, kada usah dikisahkan kayak itu. Kurangi ihonya bontong, kurangi naikkan volumenya. Ya cek lagi, kurangi dikit lagi, kurangi. Cek volumenya dah naikkan. Volumenya tambahi. Cek ya dah. Minta maaf lah matur. Nah, Ibaya Sidin tatamu Lailatul Qadar, apa yang dipinta oleh mamanya tadi? Mamanya berdoa, ya Allah, jadikanlah anak yang dalam kandungan ulun ini
jadi anak yang soleh. Dan itu terbukti ketika lahir Datuk Kalampayan diberi nama Muhammad Arsyad, kemudian hari mulai lagi halus itu sudah menampakkan bagaimana kebagusan akhlaknya beliau. Mulai umur 7 tahun tuh Masya Allah sudah nampak benar kebaikan Sidin, akhlak Sidin nang kayak apa bagus benar. Sampai waktu Raja Baelang Kalok Gabang melihat kakanak na umur 7 tahun nih memberi kepingin banget kelakuan. Sampai Raja Bapadah, oh Abdullah, Syekh Abdullah, kawakah aku mengangkat anak ikam ini jadi anak angkat? Aku aja nama haragunya. Kenapa ya ujar Syekh Abdullah maka hendak maharagu? Aku ini benar. Ketujuh benar nihat anak ikam nih memberi kepingin kelakuan. Bagus benar. Kada berataan pian kakanak tuh memberi kepingin. Nya ada kakanak tuh memberi muar kelakuan ada. Ada Datuk Kalampayan di kalakuan memberi kepingin sampai maulah orang lain ketujuh melihat Sidin tuh nah. Dan ini memberi kepingin ngarannya ada nang beri muar kakanak tuh. Lalu hadapan orang tua malingos beadab kada sanuhan juga betunduk bekantut wara. Ada kakanak nang kayak itu memberi muar benda kelakuan. Tapi Datuk Kalampayan ini Masya Allah memberi kepingin. Ini merupakan pemberian asli dari Allah. Asli orang melihat muhasidin ketujuh, orang melihat kelakuan sidin ketujuh, itu pemberian murni dari Allah dan itu kada kawa dihirii. Ini murni pemberian dari Allah. Ada Tuhan maulah orang tuh bungas tapi kada baaura. Ada bungas saya muhanya tapi kada baaura tuh hok berdatang ada orang nerima. Padahal muha bungas saja. Aneh. Ada bibinian bungas tapi kada baaura, seikung-ikung ada dan hendaknya. Malah orang kada ketujuh melihat inya. Ada nang kayak itu. Tapi ada muhana kada tapi bungas tapi payo benar. Ya nanti ulah buhannya stiker aja tuh. Mun bungas kada pang tapi keturunan payo. Ajar. Ya nambah bini 2 3 4 tuh jadinya tuh. Napa payo benar. Bebayo aja sabatik bapandir tarima orang. Han nyamannya kayak itu leh. Masya Allah. Kalau Guru Mahmud nih Sidin masih juga tetal Guru Mahmud Syarkani MSA. Tetal Sidin masih satu istri. Sama ini nyambir gitu juga. Nah maok juga nih. Nah inilah Datuk Kalampayan. Akhlak beliau luar biasa sehingga memberi kepingin lalu diharagu oleh raja. Sampai umur 30 tahun Datuk Kalampayan badiam di keraton, badiam di istana, dididik, dibiayai, jari ilmu macam-macam oleh guru-guru yang ditunjuk oleh pihak kerajaan. Sampai umur 30 tahun lalu kemudian Datu disuruh tulak ke Makkah menunaikan ibadah haji dan mengaji memperdalam ilmu agama. Berapa tahun Sidin di Makkah, di Makkah dan Madinah? 35 tahun. 35 tahun Sidin di Makkah 30, di Madinah 5 tahun. Itu Datuk Kalampayan. Orang bahari ke Makkah tuh udah mau 1 mat pasti lawas. Karena tulak 3 bulan, bulik 3 bulan. 1/2 tahun di jalan wara. Mau 40 hari hasan atuh di jalan awak. Makanya orang rajin bahari itu bila tulakan tuh setahun, 2 tahun, ada yang 10. Datuk Kalampayan 35 tahun di Mekah dan di Madinah. Wajar ketika Datu bulik ke Banua, Datu menguasai seluruh ilmu agama. Cabang-cabang ilmu agama bidang apapun Datu ahlinya. Hisab, palak, ahli hisab, ahli palak tuh Datu tuh. Kita sama. Ahli hisab berokok, ahli palak na dihiga. Ada Datu, ada dasar bujur ahli hisab, ilmu astronomi bahasanya tuh kan ilmu hisab, ilmu palak. Ilmu macam-macam ahli Datuk Kalampayan, sabarataan ahli 35 tahun Sidin mengajinya. Wajar. Kenapa kita maka bungol? Karena kita menuntut ilmu 1 mat. Wajar kita bungol. Wajar kita kada tapi pendapatan ilmu agama. Wajar kita kada tapi paham karena nuntut ilmu kita wayah-wayah. Nah makanya ma'asyiral muslimin, tatkala pian mendapati di satu tempat ada majelis, di Handil Gayam nih ada majelis setiap hari arba, datangi.
hadiri di mana-mana kayaknya ada majelis, datangi. Kayak itu tujuannya apa? Supaya kita tambah paham ilmu agama. Jangan babal masalah ilmu agama. Dan orang yang dipahamkan Allah ilmu agama itu ciri orang dikehendaki Tuhan jadi orang baik. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, kata Nabi. Siapa orang yang dikehendaki Tuhan baik, pasti inya dipahamkan dalam urusan agama. Paham biar urusan agama tuh berarti ciri orang tuh dipilih Tuhan jadi orang baik. Nah kayak itu pahamlah. Nah insyaallah kena ada majelis-majelis juga. Insyaallah di sebulan sekali ulun ada kena masuk insyaallah di sini. Sebulan sekali di Handil Mangguruh. Insyaallah sebulan sekali. Insyaallah ada kena sebulan sekali aja Bang kawa masuk han. Punya hendak rancak cari akan bini ya sini. Begaya jala begaya gerak begaya. Amok amok di dalam rumah. Begaya wara DJ bujuran ha. Allah Karim. Lalu Datuk Kalampayan tadi sudah mengaji guru-guru sidin, masya Allah, wali-wali di sana guru sidin, khususon Pak Guru Sidin nang maajarakan hati sidin supaya barasih, nang menyampaikan sidin kepada Allah, kepada Rasulullah. Siapa? Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Syekh Samman Al-Madani ini Pak Guruannya Datuk Kalampayan. Ini nang menyampaikan sidin. Ini nang masya Allah maulah sidin wasil, maulah sidin ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin gurunya Datuk Kalampayan pun tiba di Banua, tiba di Martapura pada bulan Ramadan 1186 Hijriah bertepatan dengan bulan Desember 1772 Miladiah. Kala itu kerajaan Banjar dipimpin Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah. Sesampainya di Martapura, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari langsung menyusun langkah-langkah dakwahnya. Sampai di Martapura, maka beliau pun menyusun strategi dakwah. Masya Allah, banyak sekali peninggalan dakwah atau jejak langkah perjuangan dakwah Datuk Kalampayan, baik itu dengan lisan maupun dengan tulisan seperti kitab-kitab yang ditinggalkan Datu, kitab apa ngarannya, Tuhfatur Raghibin, kitab Sabilal Muhtadin, dan kitab-kitab yang lainnya. Banyak peninggalan Datu, masya Allah. Dengan lisan beliau langsung menyampaikan papadah itu kepada umat Nabi Muhammad SAW. Bahkan pernah diceritakan Datuk Kalampayan itu bila hendak tolak ke majlis, hendak mengajar ke Banjar, itu mulai kampung dalam pagar sidin Tarabang. Jadi buka lawang, keluar pada lawang, Tarabang sampai ke Banjar. Kan nyaman kalau Datuk Kalampayan bahari bisa terbang. Jika ulun bisa terbang juga nyaman. Nah kahandil nih aja berapa gak datang ada apa-apa. Ya manggaran gak bisa terbang napa. Untung IJM laju ngawal. Ngok. Kayak orang dapat kelahi tah timbuk. IJM 100 jajak gas kada berasa. Saking hebatnya IJM membalah jalan. Wah, itu ngok. Jalannya rakai. Itu di muka situ rakai itu lubang jalan. Itu patut Bang dipikirkan oleh pemerintah gitu. Sekira jalan ke Handil ini nyaman kayak itu nah diraratakan nah jangan bahadang nang rakai bereteun. Atau buhan pian marata akan sorangan namana nang berduit tukarakan samin kah rata akan seorang bahadang pemerintah mun anggarannya belum keluar lembet baik seorang nang berduit tuh mah nukupinya tuh dianjir apa ngarannya topal 13 tuh masuk ke dalam tah masuk ke dalam lagi apa anjir juju lain sumber jui tambahan di anjir sarapat masuk ke dalam tuh apa ngarannya tak sinjong. Nah anjir sinjong handil sinjong
di handil. Nah aku namanya dosa nih apa kena di handil Sinjong situ. Nah ada tuan guru murid guru Saman Mulia ngaran Sidin Bahari, tuan guru Haji Muhammad Arifin oleh guru Saman Mulia ditasmiahi bahasa di pagat ngaran Sidin kada Arifin Haji Muhammad Arif. Jadi tuan guru Haji Muhammad Arif bin Abdurrahman di handil Sinjung. Salah satu amalan Sidin lagi hidup napa, bilanya Sidin melihat jalan beluang, Sidin tulak membawa cangkol. Basa pida tinjak tulak membawa cangkol, mencariakan tanah gasan menutupi lubang-lubang na ada. Itu amalan tuan guru Haji Muhammad Arif di handil Sinjung. Masya Allah lah, bagus kayak itu pian. Nah tak masuk kayak bubuhan handil nih nama nanang berduit tuh. Tuh nanti muka situ kan beluang. Pikirakan nah sugih-sugih nih. Tukarakan samin kah apakah tuh yoki nyaman rata jalan tuh. Kenal pahalanya pian. Orang berjalan nyaman, mahayau-hayau tuh nyaman. Laju orang berjalan nyaman, kenal pahalanya pian. Menyamani orang tuh kenal pahalanya. Apalagi kau ngawinakan orang lah, begendal lagi pahalanya pian. Bujur toh. Pian tak ada orang-orang bujang pian kawinan, ganal banget pahalanya, liwar ganalnya pahalanya. Habib Soleh Tanggul, salah satu amalan Habib Soleh Tanggul yang sulit ditiru oleh kita barataan. Bila tatamu orang bujang takuni Sidin, Cong, kamu sudah kawin Cong? Belum Bib. Mau kawin? Mau Bib, dari dulu Bib. Tapi uangnya ndak ada Bib. Tenang, uangnya tak ada, aku yang bayarkan uang mahar, kamu tinggal tunjuk di mana wanitanya. Habib Soleh bayariakan jujurannya. Adalah nangka itu sanggup udah kita. Dede hibakeun ada di handil nih, hibak rumah antrian hari-hari. Hari ini jila jako kau kan pulang aja. Kena esok datang pulang aku aja pulang kawinakan aja. Sawat 100 sebulan ngawinakan bah kali 10 aja kan berapa duitnya udah. Nih tinggal tunjuk. Ngawinakan orang tuh ganal kada pahalanya. Ganal menyamani orang. Bayangkan malam pertama tuh betapa bahagianya sepasang kekasih ini ketika ia melepaskan masa remajanya. Ketika ia memadu kasih di malam pertama, bahagianya hati tiada tara. Maka bagaimana pahala Anda yang membuat mereka bisa bahagia? Nah, pikirakan nang sugiheng itu. Patut do. Jadi amalan saben tahun ngawinakan orang. Munnya banyak berduit toh, mun banyak berduit kisahnya. Bisi anak buah kah di pabrik misalnya kan, bujang-bujang orang aja. Nah pikirakan tahun ini kau kawin, tahun kena seikong to kawin. Hipa pendahuluan begawi di pabrik itu kawin kan. Mau ada hendak. Mau nyakan ada hendak pas apa cari amalan hulu. Tuh nanti baca Guru Mahmud tadi. Hai, tiba-tiba Sidin baca surah Yusuf. Ada isyarat apa nih maka kata baca surah Yusuf nih rahan mengaji nih. Timbul baca surah Yusuf han. Il qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkabaw wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ada gegempangan leh. Yusuf bepadah lawan Abah Sidin. Ulun melihat matahari, melihat bulan, melihat 11 bintang tunduk lawan ulun berataan. Iyo kada gegempangan. Sampai abahnya paham dah, Nabi Yakub paham. Isyarat dari mimpi itu berarti Nabi Yusuf pacan jadi orang besar. Sampai beliau mengatakan, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Ikam jangan ngisahkan itu lawan dan sanakmu. Karena dan sanakmu tuh berataan banyak angkara sampuraka kelakuan. Pahirian dan sanak anak lain kayak Yahuda dan si Sam'on. Dan Sam'on kan ngarannya siapa? Yahuda tuh salah satunya tuh otak nang kada baik tuh. Yahuda tuh sampai Nabi Yusuf timbainya. Ujar Guru Bahari, nah ini ujar guru lah. Ujar guru, siapa jar hendak membuka aura pada wajahnya? Dengarilah. Oleh lakian nih binian dada lalu nah hendaknya han dipatut diamalakan deh. Nah, dengari baik-baik.
Siapa jarang hendak membuka aura pada wajahnya, maka hendaklah ia mana betalih jaga. Cek lagi nyaring. Cek. Saat betali ini pagat juga. Talinya beneran pagat berarti. Mungkin jenang ceramah pagat. Ujar guru Bahari, siapa aja hendak membuka aura di wajah, mandi jam 8 atau jam 9 hari Jumat. Jam 7 bisa juga. Pas matahari parahatan sudah waktu duha itulah intinya kayak itu nah. Waktu duha mandi hari Jumat pas kubuyan terakhir itu nah. Pian baca ilqala yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Tiupakan ka banyu. Kubuyakeun lagi. Jangan dipusut marahnya karing di muha. Banyunya toh jangan dipusut. Mun nanti awak marah dipusut nanti muha jangan karing akan sorangan. Itu insyaallah pian anu kita. Ujar guru bang, ujar guru han ulun nih hanya ini nih suah nyampaikan cari jadi YouTube mun ada dada puga ini nih puga nyambet ngene ada suah rajin sambat gitu guru Bahari nyambet kayak itu tuh tapi ada bang sebuting lagi patikamannya tapi itu kada boleh dibuka kan tak kalau yang tadi udah bapak samaan kalau makai kayak itu munah hendak spesial tuh kayak naik datangi bawa lakatan bawa anu lading puga kayak itu kan bawa jarum bawa bandang tuh apa jahit ngarannya nggak mau juga layau ada mana layaunya tadi sah situ menyamani orang tadi lah lo layau enak anda Datuk Kalampayan Tarabang tadi bermajelis. Banyak nasihat-nasihat Datuk Kalampayan yang kemudian dicatat, diantaranya disebutkan di sini. Hai sekalian ikhwan, kata Datuk Kalampayan. Ikhwan itu artinya dan senak nih ikhwan. Hendaklah istighfar berbanyak-banyak taubat dan istighfar daripada segala maksiat pada tiap-tiap malam dan siang. Dan janganlah engkau jemu daripadanya. Dari karena Allah subhanahu wa ta'ala mengasihi akan segala mereka yang berbanyak-banyak taubat daripadanya. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Itu kan Tuhan ketujuh lawan orang nang rancak bertobat. Al-Habib Mundhir bin Fuad Al-Musawa beliau mengatakan, jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Kawalah dipaham. Jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Berarti maksiat itu ada waktunya karena kita nang kada hendak lagi. Misal nih orang ini ketujuh menjinit. Galar aja utuh jinit galaran. Saking nang canggihnya nih orang nih. Ada nang gelar utuh gaduk. Apa gaduk aja dibantes saban malam. Utuh gaduk galar saban hari gawiannya mabok, saban hari gawiannya teler, saban hari gawiannya kayak itu aja. Ada waktunya kayaknya inya nih bosan mabok. Anda ki orang berhadapan ya kada hendak lagi. Itu ngarannya sudah tiba waktunya inya bosan untuk maksiat. Nah ketika inya belum menemui kebosanan untuk maksiat itu jangan berhenti bertaubat. Taubat terus, tobat hari ini, talimbah pulang esok, tobat lagi. Jangan bosan bertobat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Pokoknya bilanya bermaksiat, tobat, kayak itu jerumusnya. Bah guru aja berarti itu kada bertobat. Nah ngarannya manusia tuh pian, bisi salah, bisi khilaf, lupa, bisa kada ingat. Ini sudah nah ya Allah aku berjanji dah nah kada pacang mabuk lagi. Tuhok menyandang kada tahan juga tetap mabuk. Ayo mabuk betubat pulang. Paham lah. Tapi jangan basing haji aku kena tubat aja. Tubat incaan apa kada kawa. Tobat tuh bujur-bujur berhenti dari maksiat, menyesal sepenuh hati. Iblis itu berjanji kada mau ulangi sekuat tenaga manahanina.
sakuat tenaga sudah juga tatap tagawi ayo wae betobat pulang di bahasa betobat. Makanya kan kalimatnya yuhibbut tawwabin. Allah Ta'ala tuh ketujuh orang yang selalu tobat. Selalu tobat, selalu tobat. Karena paham je manusia ini rancak salah. Bah jamun sekali betobat tuh langsung kadesuah lagi bermaksiat. Nah tuh untung benar. Biasanya bila nang tak betobat lalu ada pulang tabulik betobat lagi. Kayak itu bang sudah. Makanya aja Habib Mundir, jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Ada kena waktunya kita tuh kada hendak lagi, kada taliur lagi bermaksiat. Tawari orang berhadapan ya dah hendak lagi. Saban malam rajin jablay aja. Hafal dah jablay ini ngaran-ngarannya hafal. Nang ini Shelly ngarannya, nang ini Sesha. Tahu ngarannya beritaan. Nang ini aja orangnya bagus barangnya. Nang ini taputeh, ini kuning langsat, nang ini tahirang saya ingat. Tahunya hafal beritaan warung jablay. Ada waktunya kayaknya bosan melihat warung tuh kita hendak lagi. Juran jabuhannya kita jablay kah? Aku hanya karena buntut nah. Aku traktir kau. Paham lah buntut? Paham ya lah oleh arisan Hongkong. Nah, 4 angkanya nanti hadangi saban maghrib tuh. Kumpulan dikira menghadangi pengumuman apa? Soalnya menghadangi arisan Hongkong. Keluar malam ini aja 9559. Oh ayo nanti mbak buhannya nang. 9 haram woi dah boleh woi haram judi jarma irama menjanjikan kemenangan judi pret menjanjikan kekayaan bohong jarma irama kau aja lagi naik akan nih. Kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan bohong. Bohong jarumah irama. Judi itu memang kayak itu. Awal-awalnya model kayak maulah penasaran, maulah hendak lagi. Menang sekali ketagihan. Kalah penasaran, itulah judi. Sampai bangkrut, sampai habis, itulah judi. Kada data dengar sejarah orang sugih karena judi. Ada guru aja si dintu indungnya buntut sugeha balom lagi taholah balom kena bangkrut balom warai. Maka biasanya bila duit judi itu pasti kada mau digunakan kepada nang baik dah mau. Inya bila duit nang kada baik penggunaannya kepada nang kada baik juga itu bila hendak meitihi duit pian halal apa kada itihi kegunaannya kemana. Bila duit pian tuh halal insyaallah duit tuh dijalanakan ke tempat nang halal. Kayak itu tuh sama makanan halal tuh kayak itu juga kan maulah efek awak kita nih jadi orang baik. Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'am aba. Siapa nang makanannya halal maka awaknya nih pasti bergerak untuk berbuat baik. Sebaliknya waman akalal harama asat jawarihuhu sya'am aba. Siapa makanannya kada baik, makanannya kada halal, pasti pasti awaknya nih bermaksiat. Dipaksa oleh anggota badan bermaksiat karena makanan itu kada halal. Dahan salamat berataan lah. Jadi ada waktunya manusia itu bosan melakukan maksiat, dah hendak lagi bermaksiatnya. Ada binian nang ketujuh menguyak orang. Ini nang ketujuh nguyak orang tuh binian rajin. Ta calungap muntong sedikit. Nya nggak ada banyak mambisi muntongan jadi bapandir tuh tak banyak sedikit tapi lakian kan banyak karena nguya orang juga muntong membibini ya orang tuh aja nyambet cuma nang karancakan bibini bila tak kumpulan kah di papalatar kayak itu tak kumpulan diambil mulai dah panjang tuh kisah sambil baku kutuan tidak sambil manu huben oh jah nyayangnya napa nyotahnya tahu kabarnya tahu kabar tuh mulai dah bila sudah tahu kabar napanya aja mulai aja tuh dah kena itu nah orang sabuah tuh nah ujar nukar motor hanyar aku nanggo ngaridit pang jisekong memangnya masalah kagasan pian mau orang kontan mau orang mangaridit mau orang mancuntan urusan pian kah abot jadi tetangga kepo bener kayak itu jangan kayak itu binian lah oh binian dengar lah telinga
Jangan kayak itu, pian hidup memikirkan orang lain selamanya tidak akan bahagia. Ketika pian memikirkan hidup orang lain, itu pertanda hidup pian tidak seindah mereka. Coba hidup tuh nikmati kehidupan seorang, jangan mau urusi orang. Nyamanlah hidup betingadahan. Betingadahan kayak itu nyamanlah. Sakit pohon gulu betungak. Hari hujan lamas, mau orang aja ditingadah mau Pak. Jangan maitihi orang sugih orang bebini lagi orang. Jangan abut, terlalu abut. Apa? Abut bener. Ini tahukah aja. Makanya kan ada istilah mengatakan kurangi rasa ingin tahumu tentang orang lain, niscaya berkuranglah ghibahmu. Kayak itu, jangan tapi hendak tahu urusan orang. Santai, urusan seorang gin kada bakatalahan. Orang pulang diurus taga rame pangli mau urusi orang tuh rame pian menjagai orang nih rame, sedangkan ampun seorang nih ngalih dibaca membaca beturang rame banget. Kada-karasaan mulai jam 3 maghrib are dudukan diambil tuh kipikan ambil mancok katideh ambil napa karena bila ada pulang orang lalu ada pulang topik pembicaraan baru kan kayak itu aja gawian iya orang terus disambati ngalih aku aja guru ya Norto kada ketujuh lalu aja hantuan guru dari sambate ayo Pak jurang kenapa maka kada ketujuh aku jurang ketujuh nang residen aku aja kada ketujuh aja orangnya betingkah kayak apa gerang pian madahakan betingkah tuh kayak apa gerang jar orangnya pina sombong bener aja dirawagin bisa kada menyahote jar kalau ku sidin kada denger kayak itu orang sangka baik aja Bang adi apanya aja orang kalau kusidin lahar kada denger kayak itu kadanya sombong kada Bang. Makanya ulun tuh kan sudah masang aba-aba lan anak buah ulun kalawan panitia. Ulun bila sampai di acara tuh kaca jendela mobil tuh pasti ulun turunakan, kacanya tuh pasti diturunakan. Tujuannya apa? Menyapa jamaah kayak itu. Munnya ulun betutup gitu akhirnya sama ti orang sombong ya Pak aja kada melihat nang hidung guru ulun kada ada hidung tahu lah asian hidung tersolapit di mana kah. Jadi ulun nurunakan aja ulun dada ulun mendadah nih niatnya maksudnya apa menyapa kayak itu itu gin padahkan betingkah lah ya Pak sabar orang madahkan betingkah kada bertingkah kada Bang. Ulun lalaki ka bibini ka dadah tarusa apalagi binian makin nyadi dadah behemat ya Allah ada begaya aja ada yang cirau-cirau mata nah itu tuh Bang deh ya Allah ya Rabbana. Ada saatnya dimana bibinian ketujuh menguya orang tuh kena dulak menguya orang. Ada saatnya. Jurang keambinan Pang menyayang. Kada aja sidin ku nak manasbih aja di rumah. Rajin-rajin sidin besaruan becari orang. Oh ja keambinan hulan apa kumpulan mancukan beli ming tunjuk. Kararangkaan beli ming tunjuk dipancok. Nebe. Hakon aja nang tak karusom muha. Bacacap ka Banyuwadi berimping tunjuk masambian kadai nyamanan tumung karena corona mah pas mencok nginto karena corona nang kadai bebang rasa tuh timbul liur nda titik kama masaman tuh jadi istighfar, betobat, istighfar. Apapun kesalahan kita pasti diterima Tuhan. Asal hakun betobat, bujur betobat pasti diterima oleh Allah Ta'ala. Ini diantara ucapan Datuk Kalampayan. Sebahagian daripada keistimewaannya Datuk Kalampayan, yaitu beliau ini orangnya bersifat adil. Memiliki keadilan dan kebajikan terhadap istri-istrinya. Maka beliau sanggup mempunyai istri sampai 4 orang dalam keadaan rukun. Nah ini nih ngalih dicari nih 4 tapi akur, 4 tapi rukun. Dipatut dikaji ilmunya nih.
Apabila meninggal salah seorang dari mereka, beliau pun kawin lagi, sehingga menjadilah istrinya berjumlah 11 orang. Jumlah bini datu 11 orang, selalu 4. Selalu 4, kada pernah kurang dari 4. Nah mudahan naik berkat datuhan. Ulun hinggan situ aja nyambat. Mudahan berkat datu hajar kabul kayak itu. Deh mencirau mata. Macam-macam ada kawan juga. Ada guru aja kawan dibaca aja gerak-gerik itu ajar. Aduh belum talah lagi. Nah datu ini adil, babini lebih pada seekong tapi adil. Silahkan ndak babini lebih pada seekong tapi adil. Bila kada adil kada usah, baik seekong aja. Tuh gin kada talah bentes. Seikong aja gin, munnya kada kawa adil, tapi lamunnya kawa silahkan adil di pintangan nafkah, adil di pintangan pakaian, pangan, papan, adil kasih sayang, kan kayak itu. Bini tuha ulahakan rumah, bini anom ulahakan rumah, bini tuha tukarakan mobil, bini anom tukarakan mobil. Kayak itu adil bang, kasih sayang adil. Wadah bini anom 3 hari, bini tuha 3 hari, wadah kaum sehari. 7 hari kalau supaya adil kan sehari udah kaum mengawani kaum di masjid. Sampai hendak babini lebih pada seekong kada bapak, yang penting adil. Ini hebatnya Datuk Kalampayan, 4 tapi rukun, masya Allah lah. Pertama bini sidin nam tatuha namanya Tuan Bajut. Tuan Bajut makomnya ada di Kampung Keramat Baru lah, masuk di Pekauman Martapura. Terus ke dalam arah ke Datu Bagul. Nah cuman belurus, jangan bebelok. Yang kedua Biduri, Bidur. Tuan Bidur nih rasanya bata Taiwan Datu Bajut nah makom sidin. Yang ketiga Lipur, Lipur nih asalnya di Kalampayan, di luar makom sidin lah. Yang keempat Guat. Nah Tuan Guat tuh pas di belakang Datu. Nah kan ini makom Datu, nah sebelah sini. Nah sebelah ini pas makom Tuan Guat. Guat nih orang Cina. Orang Cina nang diambil bini jadi diambil Datu jadi bini Tuan Guat. Kemudian yang keenam Turiah. Nang kelima dintuh udah keenam. 5 Turiah ngaran sidin lah. Nang keenam Ratu Aminah. Ratu Aminah ini di dalam biasanya lah. Di dalam komplek nang di ruangan itu nah di higa Tuan Guat asalnya Ratu Aminah. Nang ketujuh Palong. Yang ke-8 Gandar Manik, 9 Markidah, ke-10 Lioh, yang ke-11 Tuadai. Nah itu ngaran bini-bini sidin. Dan berataan itu kebanyakan di komplek di Kalampayan situ juga makomnya beli. Adil bener Datu nih masya Allah lah, adil. Ada kalau video nang bebini 3 di video nang viral tuh 3 bini sidin lah, nyamannya makanan biimbayan kayak itu. Bini tuha ngautakan nasi, bini nang tangah maanu akan iwak, bini nang 3 maanu akan sayur. Nah, nyamannya nyala kita ngitek aja. Sarumah pulang, sarumah belain kamar aja. Belain kamar. Jadi malam ini kamar sini goreng sidin, saya malam goreng situ pulang giliran gitu. Nyaman kada kayak itu, Pak? Nang ditakuni gin kada tahu juga. Kada ada terbukti, Bang. Iya loh, ndak ulun nih daripada jani bakisah nih kada sengaja jualah biniannya. Kada sengaja aja pas tabuka nah bacaannya nah. Pas tabuka bayam buka tadi ngintau ngine dah dibaca. Bujuran tau bujuran lillahi taala han bersumpah dah kok. Ya Pak, lillahi taala lah kok Pak, aku basing haji kada. Nih pas bayam buka tadi tabuka ngine yang ngine ya dah dibaca. Nana kada cayana tulisannya. Kayak nang apa? Dusta kah? Nana lihatin nana halaman 55 kitab Farhus Somad karangan Abah Guru Kubah. Nah, ada caya baca seorang. Kalau Pak aku mengaradau. Kena protes binian nih je. Mau kisah nang kayak itu je. Ini tulisannya. Nggak sarek terus. Orang penyarikan tuh lakas tuha taholah. Biar anom muha tapi penyarikan tuha jadinya. Napa nong marong muha. Maroom aja merangut aja. Kucing kan berjauh dan oparak kucing dua nih aja kucing lo sarikinya hen tapi bagus lah pian bisi bini penyarikan tuh
Astagfirullah. Toh mapakisah. Si utoh pala utoh ni menyambung. Jurang bagus lah bisi bini panyarikan bagus ja. Inya belum babini bang nyaman naik. Nang sudah babini ini maka tahu bian. Bagus di sini ya Allah. Bagus lah ya bisi bini pamamayan. Hah, ada bagusnya, ada kada bagusnya. Bagusnya napa yo? Mun pian sabar maharagu nang pamamayan naik derajat pian. Munnya pian kada panyabaran katiadaan pang babini orang pamamayan tuh. Mun pian kada panyabaran kayak itu nah. Munnya sabar bagus benar pang. Ulun pernah dengar nah Habib Jindan berucap ke ini. Salah satu ciri lelaki yang baik dianugerahi Tuhan bini nang cerewet. Bujur toh. Bujur. Tuh Habib Jindan madahkeun aku jiplak wara. Pian bila kada percaya buka jadi YouTube ceramah Habib Jindan. Kisah nang bini cerewet toh. Sidin mau ucapi di antara ciri lelaki yang baik dianugerahi Allah istri yang cerewet. Nah, kita ukur ya awak kita deh. Diri kita nih kita ukur. Kita bisi bini cerewet apa kada? Kalau kebetulan bini kita cerewet, itu pertanda pian orang baik. Oh ayo, himong lakian. Bahli guru kayak itu, aja mudahan aja bini ku cerewet. Nah, kenapa mau nangka itu, pang? Mentuhan ma'anugerahi bini nang solehah, bagus lagi. Lakinya baik, bininya baik. Tuh untung tajajak aja orang tuha. Yalah, laki baik, bini baik, tuh untung bener sudah dah kau disaingi lagi. Cuma ada laki baik, bini kada baik. Ada nangka itu, ada juga laki kada baik, bini baik, ada juga lengkap je Tuhan mau lahakan. Nah, kita rasakan lah kita namana. Kayak itu nah cuman di antara ciri kan di antara aja kalau kada nang mutlak harus itu pang cirinya. Di antara ciri lelaki yang baik dianugerahi bini nang cerewet. Itu rasakan masing-masing lah. Cerewet kada bini pian, ngaleh kada diharago. Bilanya ngaleh itu pertanda pian orang baik. Wah, kawa tapak dada banyak. Untung ikam tak pilih aku. Aku nih orang baik umanya. Jenyem bini baik datang di mana? Jembini ngaran cerewet protes say. Baik datang di mana? Kan ujar guru tadi. Lelaki yang baik dapat bini nang cerewet, kan ikam cerewet. Mau jenyem langsung perang dunia ketiga biar gitu. Tapi lelaki anai bibinian tuh inya sarek nyaman ay mampi he. Nyaman inya sarek. Sarek. Tak ragap mulai belakang cium merbahakeun lagi. Hinep langsung hinep. Oh dodo guru aja nang kayak itu aku pang tinjak umanya aja pas marabahkeun jar. Amun dia pian kana tinjak cari lalapayannya. Nah lapiki 5 lembar nah habang di dahi nah plak. Insyaallah ampeh pian. Wah guru nih jembadahan kami mata duitan. Iya gerang kada hendak duit. Hah nih ngapa bo ada nang kada hendak duit lah bo. Ada yang siap kada berduit. Nah beratan hendak duit kada. Nah apalagi nambari ilake napanya ambil ranai. Nah pas inya sarek anda kiha lalaki anai nah plak 5 lembar di dahi kita 5 lembar di dahi anda ke 5 lembar di dahi gitu ranai ya inya insyaallah ranai tapi ada pang nang kada ranai belum cukup jar. Masa 500 saja jam hatiku bilang liwar sakitnya tahulah jar 500 belum cukup untuk menutupi kesakitan hatiku. Berapa aja laki nan cukup mung kada 2 gram emas kada mayo paksa ngeluarakan laki 2 juta hanyar kureheng bini. Adalah binian kayak itu ya mahakon cari ada saduniaan nih ada ya bang. Tapi mudah-mudahan berkat datu bini-bini kita solehah berataan ya mudahan berkat datu bini-bini kita solehah berataan. Oh inggih pak kanakan maminakan behimat. Nah inilah Dato' Kalampayan, Masya Allah. Perjuangan beliau luar biasa, jejak langkah beliau kada pernah terhapuskan.
selalu dikenang, selalu diingat sepanjang masa sampai hari ini. Tahun ini 216 tahun sudah Datuk Kalampayan meninggal dunia, tapi namanya selalu dikenang, makomnya selalu diziarahi orang, diambil berkat dan orang mengambil pelajaran daripada sejarah hidupnya Datuk Kalampayan. Inilah kira-kira yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan berkat Datuk Kalampayan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, Allah Ta'ala menyehatkan badan kita, Allah Ta'ala mengabulkan berataan hajat kita, Allah Ta'ala meluasakan rajaki kita nang halal, nang kadalapah dicari. Mudah-mudahan berkat Datuk Kalampayan Allah anugerahkan kita pasangan yang saleh salehah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kita anak cucu yang saleh salehah. Berkat Datuk Kalampayan mudah-mudahan kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilapan. Bagi pian yang ingin memiliki foto pribadi ulun, itu ada dijual di situ. Foto-foto ulun, duitnya digunakan untuk pembangunan majelis ulun yang diperkirakan dananya mencapai 1,5 M. Jadi duit itu dipergunakan untuk operasional majelis. Itu ada dibuka di bawah warung itu, di situ ada juga dibuka yang fotonya kada balaminating lah, itu murni cetakan majelis kami. Siapa yang membeli itu berarti sambil beramal untuk pembangunan majelis kami yang ada di Kalwa. Ya 500 juta diperkirakan tuntung berataan. Jadi nah nomor andil silahkan membeli di situ. Terima kasih atas segala perhatian dan kebaikannya serta kebersamaannya. Mudah-mudahan dipertemukan di lain kesempatan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.